Okusiima kw'omukaikuru Robina Rwobuganda ahabw'okuhitsya emyaka 94 y'obukuru kwakorerwa aha kanisa ya Kiyaga Church of Uganda omuri Kinamo, West Ankole Diocese. Naguma naabakwatirira, naababeera ekihimbo, naabarinda. Areruya! Imwe ab'enju ya Isiraeli, imwe ab'enju ya Yakobo, abaahonokireho, abu ntuuranyizire nta, musiime oha? Musherure oha? Omukaikuru yangya kusiima Mukama Ruhanga ahabw'okumurabya omu mpanga n'enshozi. Omushaija wangye akafa, yantsigira abaana, naaboorora baahika aha kukura. Hati mpikize emyaka kyenda n'ena, naayehurira ngu nsiime Ruhanga kureeba ku ndabiremu nkoorora abaana aba kandi nkasiima Ruhanga nkiri ohuriire. Enshonga ahabwaki nitusiima nyakwenkuru waitu, obumwe tukiri abaana bato akatuhabura yaahabura abazaire baitu yaatujumburira. Mukuru waitu ogu akabonabona arikutworora okureeba ngu akasya obwire obu iba yafiiriremu yaaguma naitwe. Ningira ngu abakazi bato ogu omukaikuru yaatubeera eky'okureeberaho kirungi munonga ahabw'okukurira omunda y'ekanisa kandi akaheereza Ruhanga kandi ekibaasize kumurinda kubaasa kuhitsya emyaka egi y'obukuru. Ninteekateeka ngu n'abakazi bato baakora eky'okureeberaho nk'oku atwire naatwaza, kibaasa kurinda amaka gaabo kandi kibareetere na nyentsya nungi. Amakuru aga gaashakwa Onesmus Ndyanabo.